YouTube kwtal video o norokno lamsogo. Ka norok ani video no naiwi chajak hwnkhe norok first to last skip khlaiwi kaham khe nai tongdi. Tini norokni bagwi belai khe nangkukmani kokthai tubui phai tongo. Hwnkhe o kokthaino chwngno sirwo, o kokthaino chwngno phwrwngo, o kokthaino chwngno giyan rwo. Ani bagwi tini ang norokno Kaitorni kok no sanani bagwi, Elemani kwthang kokthaino norokno pori khwnanani bagwi nai ang tini norokni bwskango phaijak. Norok ani o video no first to last skip khaiwi nai tongdi. Ang 1 Korin 13 ni 7 pod no ang norokno pori khwnarwnai. Friends, norok o video no tei sak jora nai tongdi, chajak hwnkhe subscribe khlaidi. Ang porinai, hamjaknai borok bo bwkha bai phlaiya, bo poito khlaimang tongo, khatungmang tongo, kha lokmang tongo. Khe khapangni takhuk tei bukhuksong, hamjaknai borok hwnkhe bo tei kha bai phlaiya. Tamni hwnkhe chwng nai naidi, nukhung gisti khama jaga phano wngdi, bihik bwsaini hamjakma abo kaham khe tongwi hamjaklai tong hwnkhe a nukhung gisti chasai thango, hamjai thango, nukhungo walai sulai kwrwi wngwi thango. Haini bagwino Kaitor oro saka, hamjaknai borokni hwnkha khe kha bai phlaiya, kha lokmang tongo. Hwnkhe norokno oro teibo sawano, bo poito khlaimang tongo. Bini bwsaino bo nukhung khatini bo, bo poito khlaimang tong hwnkhe tabuk bui phano kaisaswk je bihikno thangwi saikha, dara ba hai se tas thungo ba chuwak nungo, kwbangma hamya digi o thango hwnwi nai phano sai tongwi di. Kintu a bihikni poito gwnang, jesphano bui sai tongthung, ani bwsai kahamno, ani bwsaino ang poito khlaibo, abo hai wngya hwnwi hwnkha khe bini nukhungo bo abo haino buini kok bai nukhungo jwngjal walaimung phaiya wngnai. Kahani bagwino chini nukhungo bo jesphano phai tongthung, jesphano sai tongthung, chwng obo kheno chwng tamo poito khlaimang tongnai Kaitorni thani o nukhungo hamya chaya phano phaithung, rang puisa kwrwi phano wngthung. Khe norokno ang teibo sanai, khatungmang tongo, kintu bo bini bwkhao khatungmang tongna nangnai. Jekunu samungno twinai, tini ang Subraiyung Kaitorno phano twi khatungmang tongkha, ba ani bwsai obo hai samung khlaio, ba lut phano thangkha, buphang phano, wachor phano tanwi lut thangkha, hai phano bo khatungmang tongkha hwnkhe, abono kaisa norokno sana muchungmani khatungmang tongo. Kintu je o kokthairokno twinai, bo khatungmang tongna nangnai, kha lokmang tongna nangnai, kha logwi tongnani nangnai. Chini o bwkharokno, kharokno chwng doijo kom wngwi chukya. Chwng buini kok baino phwng phwng jolwi tongkha, buini kok khnama baino chwng jolwi tongkha, hwnkha khe nini nukhungo hor achai tongkha bo. A nukhung tai jibono phano suk santi wngya. Nwng buini kok bai nwng sai tongkha, hwnkhe nwng Kaitorno surinani bo nini poito o belwi thangnai, poito no romwi thangnai. Khapangni takhuk tei bukhuksong, tini norok oro tamo buji man, norok uansukdi, norokni bwkhao aswkno jotono no hambai.